Sanctissimi Patris benedicti regula. Caput primum. De generibus monachorum. Monachorum quatuor esse genera manifestum est. Primum cenobitarum, hoc est monasteriale, militans sub regula vel abbate. Deinde secundum genus est anachoritarum, id est heremitarum, horum qui non conversationis fervore novitio, sed monasterii probatione diuterna. Quid dicerunt contra diabolum multorum solatio iam docti pugnare, et bene exstructi fraterna ex acie ad singularum pugnam heremi, securi iam sine consolatione alterius, sola manu ver brachio contra vitia carnis vel cogitationum Deo auxiliante pugnare sufficiunt. Tertium vero monachorum deterrimum genus est Sarabaitarum, qui nulla regula approbati experientia magistra sicut aurum fornacis, sed in plumbi natura molliti. Ad huc operibus servantes saeculo fidem mentire Deo per tonsurum noscuntur. Qui bini aut terni aut certe singuli sine pastore non dominicis sed suis inclusi ovilibus pro lege eis est desideriorum voluptas, cum quid putaverent vel elegerent, hoc dicunt sanctum, et quod noluerent, hoc putant non licere. Quartum vero genus est monachorum, quod nominatur Girovagum, qui tota vita sua per diversas provincias ternis aut quaternis diebus per diversorum cellas hospitantur, semper vagi et numquam stabiles, et propriis voluntatibus et gulle illecebris servientes, et per omnia deteriore sarabaitis. De quorum omnium horum miserrima conversatione melius est silere quam loqui. His ergo omissis ad cenobitarum fortissimum genus disponendum adjuvante Domino veniamus.